Kardom, B News thanbang neli Bapuram Senar, birta angton pen arjupon ik tha. Dongmukak Sildhorompur Nora Club ahin pen Paklongklam Dikrutpi alangsun along kapangthir asai kedengpon lapen non birta angton pen arjupon ik tha. Karbi Anglong pen kelang menei lapen Karbi Anglong pen angtan sitame kachethang phlup alangsun lake Paklongklam arlok along kedo Dikrutpi alangsun pusi Karbi Anglong arat atum ta chini. Lasonsi non barla apor kephang-ok apor ahut sitame kejui kelang lapen lang kachinglu lapuson arnivang ta pharo pharo amuluk kejui kelang lang kachinglu sitame chimit mepin asonsi thekponlong. Bonsitame kejui kelang abangphu bangphi atum kecho ahom aketer bongsisa haihui langroi along kapanghang pen kevar ajoine kejui lang kachinglu atum akeng dong pa-ak pa-uk pu karjulongsi Nora Club abitung atum karjulong pen abitung chepangrumsi kapangthir asai dengponlo. Dongmukak pen Rensing Killing report, B News 7, lapen non birta angton pen langpon ik tha. Dikrutpi alangsun along Nora Club patirpi pon pen kapangthir asai keklem pon. Labangso ajaimek labangke pini Aru achiklo 26 arni si klem ponlo. Lapen nelitum Nora Club pen keklem pon asai labangke nanglitum non penang an kepangthir asai abang nanglitum thek pon longpo. Lason athaksi labangso alangsun along ilitum Karbi Anglong lapen angtan ansose nongnam kachethang phlup lapuson alangsun along ilitum kaike mat ladak nangkejui nangkelang pen danglok kadokave atum aphan sitame nelitum Nora Club ahin pen choningri padikrimlo je nanglitum kecho ahormu hortar sitame wartap tireji aphan lapen ladak dustbin kethik pon do mate aketer kevarji adim, lasi halaso adim along nanglitum kadokave ta kevar pon vetvetji aphansi choningri ponlo. Puthot neli kaningje thu kangtung mate kachoro kangtung alamthe abang ke lapu helo. Ladak Paklongkam KSA head branch atum pen isi abirta ke kepachethak do, labangke labangso alangsun Dikrutpi alangsun along penang pen abangke ok ri pon longlelo. Lasi nelitum Nora Club ahin pen sitame labangso alamthe abangke chedondun peme. Lasi labang lapuson akelang mesen mate an nongnam kachethang klong along abangke lapuson asai langno mate ok kiri tap tireji aphansi nelitum ahin pen sitame puthot pachini ponlo. Kardom. Te, kadokave solangdo Karbi Anglong arat aphan nelitum Nora Club abitung ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Alo je nelitum pini dak ilitum kachethang phlup Karbi Anglong arlo chot kali angtan pen sitame la Dikrutpi alangsun kevang arleng abangphu kedopik kepangthir abangphu komhek. Kevang arleng abangphu ke-ong-ong, kelang arleng abangphu ke-ong-ong amatsi hala kecho kejun abong pene mokha ta aning hang aling warta warphru lapuson theklong amatsi nelitum pini kadokave Nora Club abitung lapente ladak Dikrutpi along kepatirpi pon laso committee la nelitum duita chepangrumpet pen kepangthir asai klem henang pu pen amatsi pini labangso pini arni abangke nelitum ladak kepangthir asai klem ponlo. Lasi non amat ke nelitum un-an ketheklong an abangke ladak laso kejui ahavar mate kelang ahavar along an abang nelitum pangthir ponlo. Sitame non kevangji bom helang, arnivang amatsi monit atum kelang kevang pinak apotsi hala kecho kejun abostu sitame aketer kevarji adim along abangsi bangpak abangphu sitame aketer adim vardam vet pu pusi nelitum ahin pen choningri ponlo, Nora Club ahin pen sitame. Lasi mo pen nelitum matha bomlo ladak Dikrutpi chot kalilo. Nelitum chesik chedang ke dobomlo kematha ke Kangthilangso pusitame ilitum tourism plot lo, ladak ta langdam bomlo, monit atum halahai adim along sitame nelitum kepangthir damji aphan chesik ponpo. Lasi nelitum ahin pen ke kadokave kevang helang kevangji bom atum aphan an pusitame Nura Club ahin pen kachiningri abangke la keter abang ilitum chepangthir-et thekserlo pute la-an sose kevang ba angtan pen kevangji atum sitame vangthubom-ilang lapente ingthirjet pen dothekpo pusi nelitum ahin pen pachini ponlo. Kardom. Nangphan aphai si chetong pensi, chingrum pensi pini laso asai dengpon. Oh, nelitum Nura Club ahin pen abangke nelitum members bang 35 lapu-an sose bang pho muluk ke nelitum pini tongsekot ma chetonglo lapente ladak committee atum ta nangcherapdunlo. Si la-an avelo. To, chorolo nanglitum pherangke bitung vangpon. Nelitum labangso pini arni nelitum kepangthir asai along lason nelitum longponlo. Dak Wala waterfall area mate la Langroi area along ma nelitum bong, penang abong along, bong sisa along. Lasi kadokave nelitum pangrumpet te bong 500 ba 600 ba se susudet tahai. Lasi kadokave ta la Langroi along abangke lang horbong abang bikang kedet aphan si chunriklo. Athe mene dak jongsi mo laso asisa jongsi phukdaklo pute ilitum kechinglu chingthi atum ta, latum ta mane dong pa-ak pa-o kesiksak dui. Non nelitum kam klembom ahut ta nelitum ta banghini bangthom ke la chesak ak ason dolo jo. Lasi kadokave aphan ta chunriklo labangso Langroi area along ma, la Langsun area along la bong kebi bire, bong sisa abang kebi bire aphan chunriklo. Kardom.